zem ṭhehmi kan um pang maw? Kan um asile kan kut thlir in zemtu ṭuanvo neitu pawl in zem ṭheh kan um tlang ding. Kan cohlan tlang asile sualnak ruangah thihnak co ding kan si lai caah, a sual lomi a thianghlimmi Khrih kan hrang ih a thisen a thlennak ruangah ngaithiam le rundammi ka si ti ruat thiam in thlacamnak aw in a piak hmang si. Cungnungbik kan Pathian Bawipa, tuni caan ah nangmah ih tlanhnak in ka thisen ai ah thisen hi run hmang uh. Mi hmuahhmuah an sual ngaithiamnak ding hrang ka thletmi thisen a si, tiin duhdawtnak ṭongkam le ngaithiamnak ṭongkam kan ding in a tantami nangmah a lo rian le nangmah hrangah nun a hlan awtu pawl, na fale pawl, tuni caan ah nangmah ih thisen ai ah sabit kan hmang ta. Cungnungbik kan Pathian Bawipa, na fale pawl tuzing caan hmangtu kan zat ka ṭha ti. Nangmah ih rundamtu Pathian na sinak nitin kan nunnak in thei thar hram aw sehla. A liam ciami tikcu le caan nakin hmailam caan ah na hrangah nunnak le thisen luang liam ngam tiang khal ih ṭuan ngamnak thinlung ruahnak tiang in neitertu a si theinak ding hrang khalah na rak ka si ta maw? Nangmah ih duhdawtnak le in rundamnak khal hi a thar in kan cim hmang sal ih nangmah ih hrangah nun a thianghlim theitu kan siter hram aw. Tuzing caan ih kan manmi na fale kan zate kan sinak thei tlang aw in Khrih nangmah ih sunlawi thangṭhat upat ih kan nunnak na hrangah hmang thiamtu kan si theinak ding khalah thluasuah in pek si hram aw. Na hnenah lungawi thusim in rundamtu Jesuh na min in thla kan cam lo kan Pathian. Thuthang hrel ka um pang maw? Kan khuatte kha zaangfahte kan umnak hmun cio ah remcangnak a si kan rak hmuh ih ṭuanvo neitu pawl in. Kan Bawipa Jesuh Khrih le dungthluntu pawl zanriah ei tlang thei hnuah hlasak pah in Olive tlang kai vekin kan zate in thluasuah thangṭhat hla kan sak ding, thluasuah pek lai kan cah. Fapa neihsun hman ui lo in pe siangtu cem ni nei lo kan Pa Pathian ih duhdawtnak, nunnak liam tiang in rundamtu Fapa Jesuh Khrih zaangfah lainatnak le Thlarau Thianghlim pawlkom umpinak cu Tlangphai khuasung ih a ummi zumtu nan zate tlunah siseh, hi biakinn thar lungawinak sungah ra tel in, hi Tlangphai Khrihfabu thawn pehzommi Bawipa sunlawi thangṭhattu Pathian ih fanu fapa nan zate tlunah atu le kumkhua cat bang lo in hmun camcin hram seh. Amen.